Som zina, zina nyɛla buzɔrigu. Ka a nyin ku po tiili dahin shɛli kam nyin ku chɛ ka nir shubu maana. Jɛbo. Pɔɣa yaa bi niŋ. Pɔɣa yaa bi niŋ. A chaŋ ya, bɔ ka yi na dana? Bɛ ya daa duwa ti ba na. A ni da a gabiri a maŋa, a ni da diga fa. Ŋun gabiri o maa? A ni da diga fa ka n chaŋ ni ti zaŋ ti a dua. A ni a susu a ninkura ŋɔ zaŋ babu shɛli nima m ba molo nim zaa dua maa ka bɛ zaŋ ŋubira. Yi ninkura maa yi bindira m bala maa m bala maa bɛ bɔri yi na bɔrila winchi yɛltɔɣa. Ŋun ka yɛla? Zina. Oi, a ni a bini maa nimmɔhi m-bala o. Naawuni a ku kɔhi ma ka a ku bɔri ni tɔɣa zaa ha biɛla biɛla. Gafara. Gafara. Garima. Oi, a m-bala ba. Bani ka ti zaa bani m-puhiri saa ni la. Oi, na ka yiŋ maa bɛ wula. Alaafee. Ti gbihiya. Gom bɛni. Oi, a yi ŋme yooi ti na. Ba ni kana ŋɔ maa ka alaafee ka n kana maa. Ka alaafee ka n kana maa. Wula n-da pala. Eh, zina an ka ti ti niŋ shɛm maa bɔɣa ka ti ti niŋ maa. N ba ta ku ka mo fun. Mama ni, mama ni. Wula. Mama ni. Nyini ya bɔɣa kana ti ti niŋ maa. Bɔɣa ni bɔɣa ni. Ma fula noli, chima. Wula. N saya kuni ma jama ni o. Ka bɔɣa ni ya n fa ya maa ni maa zanda. Abu fa lu fo nyami. Bɔn bɔn. Wula bɔkɔ ni. Ah, ma biɛli ko kana yiŋ ti ka ŋmɛ ti so paɣa ka paɣa pa. Sina. Ah, bɔn bɔn. Kara ma so a shɛ jɛrigu ŋɔ yi nyɛ ka yi ku yɛli ma yi ku tɔɣisi ma Naawuni so ka chɛ ka n niŋ n niŋ sam shɛŋa ni niŋ maa zaa bɔhim bi dan ti ya yili ŋɔ yi ku kana shee ka n po binshɛɣu ti ya ka yi yili ŋɔ bee ka lala ka yi ku tooi tɔɣisi ma Naawuni so ma daa mi ni lala jɛrigu m-bala ka kana ti diri laɣ shɛli ni diri yili ŋɔ maa Shinkafa kpalansi zaa n dami tiri yili ŋɔ. Mina shin kana yili ŋɔ ka yɛn yi ka bi bo binshɛɣu tiri ŋɔ. Adas di ma suhudo ma di ma jɛguda ŋun paɣaya guna ŋɔ dawuda a guna maa dila ka a din gbuni maa. Sa yɛ chɛ ma. A ka Abu fa no a nya. O dila guna a ti guna ka a. Chɛm chɛm ŋɔ bɔɣa yɛn yi. Bona ka ka a ana ʒin. Chima. Ana ʒin niŋ bini maa. Ŋun maa ka yɛtɔɣ shɛli m ma ni niŋ binshɛɣu kam laɣiri fu kam ni di yili ŋɔ zaŋ yɛn bini ti ma ka n zaŋ yɛn bini ti ma ka n pɔ Naawuni zuɣu hal pɔŋ a ni yi ti niŋ yili ŋɔ shee ka n deei li Naawuni zuɣu n pɔ Naawuni Naawuni zuɣu zaŋ ma laɣiri ti ma kaman Yɛltɔɣa ŋɔ maa ni ti niŋ yɛltɔɣa dati shɛm ŋɔ, a niŋla man lahiʒibu. A tuui kpɛna yili ŋɔ dali, a ni daa kpɛna, n daa bi bɔha m bia ŋun ka a bɔra ka a yɛn mali ma ziina, ka n lahi bɔha ŋun ka a bɔra ka a ni ziina, ka yɛli kuli la ti yili ŋɔ ziina. A daa bi sɔɣi ka a yɛn ma ni iin. Bɛ ni nya a mini o ni mali alikauli shɛm so pumpɔŋɔ n-ʒini a fiila puuni daa wuhiya ni a suhu ni gooi ti paai paai shɛm, a bi nya ziina, a ku nya suhudoo. So pumpɔŋɔ so suhu ni tooi yu binshɛɣu ka a darigi ŋmaai li, wula ka a daa bɔri ni ti tɔɣis a? Ma yi daa yɛli ma mi yi bia maa ni nyɛ ninvuɣ so. Di ku tooi yɛla, dama a yɛn di sagbani polo ka a mini o nya taba, a ni daa zaŋ hal yɛtɔɣ shɛli na m-bala. A ku tooi sɔŋ lɔŋ tiŋa. Wula ka a yɛn sɔŋ lɔŋ? Bɛ ni nyɛla tab sambani ni. Ka o dol o kpɛna ni o ti vo o. To pumpɔŋɔ man maŋ ninkurugu ŋun be di dɔŋ ŋɔ ni maa, man la yɛn doli ti m-baŋ ya bɛ ni nya tab shɛm bee? M baba, di saha ni din ma ni bɔri shɛm, zaŋya ma hachi ti ma, ma ni ku di laɣ shɛli ŋɔ ka n deegi n guli yɛla. Ɛhɛn, ka n gba chaŋ chandi Naawuni so ka n yɛli ma, shee ka man deegi li. Ɛhɛn, shee ka man deegi li. Naawuni so. M pɔ Naawuni so, shee ka man deegi li. Yi bi deei lala, shee jɛbili n-nyɛ man gba ba bɛ. A jɛli. Naa zuɣu a ba ni a fa sheegi yim din yɛla ni a kuli yɛn kuli la lala. Binshɛɣu ka a bi yɛn nya. Binshɛɣu ka a bi yɛn nya. O ku tooi boli ti jɛro doo. Maa maa ni. Kai! Maa maa ni domi ka boli Ka bo zali banki m-bɔŋɔ ka ti yɛn bo n-deei zala ka a ti kana ti di. Nyini ŋɔ yaa. Baba yin bo tima to bo tima sa chani ma Laɣiri maa kari, o bi yɛla yɛlimaŋli di kari. Laɣiri maa kari zuɣu di kari biɛɣu ni. N pun Naawuni zuɣu shee kaman m deei laɣiri maa ka naan yi yili ŋɔ. Naawuni zuɣu. Ti ka laɣiri. Ti ka. Yi ku tooi ka laɣiri. Man yɛla Yi ku tooi ka ya laɣiri. ka bɔnsali ni n-daa bɔŋɔ ka a bɔnsi ŋɔ ni a ti kana ti kpahi. Di ku tooi niŋ la ka bɔnsali banki m-bɔŋɔ. Suka ŋɔ maa ka bɛ saɣi a ni ka ti n di ti ti maa mi muna n chani ka di su ka n dina ka muna a yi ni maa ti ni tam Bɔb faa a wumya bɛ o. Nyini. To pumpɔŋ a mini o dɔniya ka Ŋɔ yi. na o su kom ka ma ŋɔ ma na o su kom. A gba na bi su. Nyini yi to ba yɛ yɛ Ma ba. Ni a mini o dɔnimi ka a mini paɣa yaa n-dɔni ka a doli na ni a ti deei chingi. Naɣ jindiga a A bɛ nya. Chindiga a na di. Din ŋuna yi niŋ maa din zani diri zaani yaa bro. Di ku tooi zani di zaani. Yaa di tooi zani di Bɛ mi zaani. ŋmaanda kɔhi namdi nama nama waɣa Yaa paŋ di tooi sɔŋa. zani di Naa zaani. mali waɣarili maa a ku tooi mali o fu. Di zuɣu chɛma. O ko ku tooi. Ka o nyɛ chɛrichɛri maa ka di ti shiri ni ka niŋ ŋun bɔŋɔ la wula nyaɣisim ka yɛn wum o. Kama! Zuɣu ka yɛn bɔhi lala. Chaku chaku. Zuɣu da ka n bala na kula n nyɛ chaku chaku ni tu o ka o tooi o chaŋ. Nyini. Mali to o chaku Nyini. chaku da ni tu ka o nyɛ n chaku chaku maa o. Di ŋɔ bi deeri boli yoli. Fon na Ti ka laɣiri. O la ilaha. Domi ka wula ka a yɛn niŋ ti. Ti ka. Eh? Yika. Eh, Naawuni Yika. N fon Naawuni so yi nya laɣiri maa o din yina yi niŋgbuna ni. Yi mi ŋun nyɛ maa. Din yina yi ni Naawuni so ti ni su forest o. Forest ti ni su mɔɣu maa ni ka di beni maa. Naawuni so yin deei bi tima laɣiri minti anu ti kpɛna yili ŋɔ n fon a ti ni tooi buɣim yili ŋɔ. Minti anu ti ni tooi buɣim yili ŋɔ. Ka daa maa zuŋɔ nyɛ buɣim tɔbu. Yi ti ni tooi buɣim yili ŋɔ. To di Ni ŋɔ maa ni yi- chani maa yi la forest Naawuni so yin baŋ din beni. To di nya yi ŋɔ nala ka ŋɔ naa yi di. Di ŋɔ yi ka ŋɔ naa yi Lamina. di. Mani n-labina. Labina ka ti baŋ ti yɛn gbaai yɛtɔɣa maa shɛm. Yɛn labina mani ka n labina. Ka n labina. Minti minti yɛm minti minti dibanu. Minti n bɛ pahiri zuɣu. Naawuni yin baŋ yi yin di laɣ shɛli maa ka ka laɣ laɣ dira m-bala. Ka laɣ laɣ dira m-bala. N fon Naawuni amaa yi nya. Naw yin nya ti ʒiya mali jɛrigu jɛrigu maa to ti laba yɔn zuɣu n tibi kpaŋ. Yɔn tibi kpaŋ. Yɔn tibi kpaŋ. Yin di laɣ shɛli ŋɔ din yi yi ni a la chaɣ ka yi di maa. A la chaɣ ka yi di maa. Yaa nyini yi yɛli yɛltɔɣa shɛli bia ŋɔ ni niŋ yɛltɔɣa shɛli ka n yɛn yɛli ka a yina ti lo shɛli lɔra n pahi o zuɣu. Wula boli yɔli liɣiri maa ŋuni lee diri li? O ni zali liɣiri maa ka a pun gbirigili n nuu ni n gbiri. Di kala gbaŋ maa yɛn niŋ ba shɛm. Tuntun ka n daa pun danya o ku ka a chɛla laɣiri maa ka n diri li ka o kana ka a chɛla laɣiri ŋɔ n dira n tachi gaadi sundunima n dabiri piɛbira a na bɔ o ka nini binshɛɣu bi ku tooi niŋ a ʒili ŋɔ dundɔŋ ni n ka ti baagi a ʒi maa Sina ni bala maa. To, Munira. Wa, yɛlimaŋli tiɛhi shɛli n kama na n di bɔri ni bee n zaŋdi sɔŋ na ka ti nya nyaa wula ka ti yɛn gbaai. Zina man yi pati nyingoli ni maa. Di garigu ŋun yaa ni. O zaŋ mi piri o gba zaa ka di yɛn zaŋ piri a gba maa o gba o nyingoli ni ka di be maa. Di garigu. Ŋun nyɛ maa. Dama nyin daa sunsu ka di viɛli ti ti dundɔŋ ŋɔ ka ti beni. Zuŋɔ nyin gba zaaha di daa ka a nini. Din daa ka a nini maa, Farhan n-ni nyɛ ŋun yɛn yi n-zo n-gili ka labina ka dundɔŋ ŋɔ maa ti niŋ binshɛɣu din yɛn niŋ aliheri ti ti. Din bala zuŋɔ ŋun mi ni ʒiya la, n nina kani ba lu o ti yi zo n-gili. Tɔ! Ti paɣi Naawuni, Naawuni dahimbu m-bala, ti deeya ti Duuma Naawuni. M ma mi ni ʒiɛm di pun ka. Ka n lee yɛn niŋ shaawara nya Farhan yi lahi niŋ ka biɛɣu neei ka zinari zaŋ Farhan ka bɛ yi n-gili n niŋ fi sabilillahi wundaba naan zo ti nambɔɣu ka nyɔhi lee toori dundɔŋ ŋɔ ni so dundɔŋ ŋɔ ni fo shɛm ka gbala ni maa. Bee wula ka a nya? N ka yɛn niŋ shaawara m mini a sunsuuni m mini a ni dɔɣi ba ti zo ti yɛn ti yɛla m-bala. Lala ŋɔ a faasa. Man gba mi naan yɛli shɛm maa di ku tooi niŋ. Domi a zina ku mali bara. O ku mali bara. Dama zaa n ku mali bara. Di ku tooi niŋ. Man saha chi yaɣa bala mali. Bo? Man saha chi yaɣa bala mali. Bo afudo suba. Jagi jagi na bee jinja nya bee zon nya ka yɛn mali bala. Man saha chi yaɣa bala mali. Zina, ka daɣila zon nim maa ni bara. Hmm? Jɛra bɛ daa ni maani bara. A bi mi ni zom bara so jɛrigu bara? Na sola dee daa nyɛ a maandi bara ka bɛ booni o Aji Faawu. To ŋun daa nyɛ jɛrigu jɛra a daa ni o maandi bara a baŋ Aji Faawu. A teei yɛligiya ka di ni kpaŋsi o duli n-daa bala Aji Faawu. Munira ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa hankali din ka a yɛn zaŋ kpɛ di puuni. Man ka hankali shɛli pahila yɔɔ ku mali bara. Man ni ku mali yɛltɔɣa shɛli. Mba, o doli jinjam ka foori maa. Min gba di dee gba daa niŋ. Ka puu nyɛla, puu nyɛla. Taɣinya, taɣinya, taɣinya. Nyini larigim li. Tabisima nyingoli ni ka a nya. Tabisima nyingoli ni ka a nya. Nyina nyi zina larigim li. Larigim a bini. Larigim a bini. A gba darigim a bini. A wumda? A bi larigim sisiŋ tɔŋ ma fiba ka a nya. Larigim a bini. Ʒima, ʒima. Fara ʒiya. Ba na jɛri maa ni moo nyɛri. Din kama yaa yin O larigi ma. Din buba puhi o zuɣu din a pun ni na bu na n paɣiri o zuɣu. Larigi maa bini ka buu nyɛma a ni nyɛ binkɔbigu nyɛbu Cholo. gɔhi ŋɔ maa Fara ma ka fo a a a ka n pahira Fo maa noli. gɔhi gbeli ŋɔ Cholo. a larigiya nuu ŋɔ O na bi larigi. Di ko yɛn larigi maa. A larigiya n ba o na bi larigi n ba nyɛma. O larigi la o nyingoli ni. N ba nyɛma. Ni larigi taa n yɛn ʒiya mama ni ni larigi taa chelo fara a gba bi wumdi yɛltɔɣa. Ŋun naa wumdi ninkura yɛltɔɣa ka di bɛ tiŋ. M ba kamaa di a ni di yɛli maa, man ŋuna m bi zaɣisi a yɛtɔɣili maa, domin nyini n-dɔɣi ma. Zaashee kam ka a yi zani ma, m mi ŋun yɛn zani li. Zaŋ kpa bara maa polo, di bi kaman taali n-naan mali. Zina mi kɔŋko yɛla n-tɛhiri ma. O daŋ zaɣisi ni o ku mali, di so ni o saɣisi ni o mali, ka yi di chaŋ ka bɛ bun ya bahi na. Di zuɣu m ba hal o yi saɣisi ni o mali, nyin saɣisim Zina pɔi ka ti naan yi. M bara muɣisigu m-bala. Di zuɣu lihi di nini ka ti nya. M ba ni o ku mali bara. Zina, Zina, ka daa bɔli ti ku be dundɔŋ ŋɔ ni diri vi shɛŋa maa? Eh? Di mɔ di nyɛ diri. Sokam ku mi ni o ka alaafee zuɣu a zaŋ o ki yi a ŋun dabili yi nyɛn ya o ni tooi tin ya Naawuni zuɣu. Niriba ata anahi tin ya mali saha din tooi duɣi. Ti ka a ni yɛri shɛm ŋɔ maa wula ka di mi wuhira? Ninsal ti yaɣi bara maligu ka ti be wahala ni. Eh? Hey, Zina. Zina. A nyɛla n be shɛm maa ni. Tɔ ŋɔ ka yi. Aw mi. Domin a mi yili ŋɔ yɛtɔɣa ni nyɛ shɛli. A ni yɛli ni a ku mali bara maa bee ni yɛli ni a ku mali bara, bɛ ti yɛn zaŋ a mi zali bɛ yoli zaa. Dolo ka yi yi a, zaŋ o yi ka yi ti mali, yi ku yi n-kpe yi ata anahi ka yi labina. Yi wumya bee o? Di saha yi tariga ni nyɛ shɛli maa, yi gbaai. Ok, ka n suɣili a wumya bee o? N jɛla bintura bɛ yoli. A ni chaŋ a noli garigi dinni zuɣu, a ni ti kuli bɛ garigi o mini baa yɛtɔɣa. Bɛ ni daa maa bɛ kuli chɛ n-dali, di zuɣu a ni kuli bi yɛl o, a ni kuli bi yɛl o, di zaa ka o yɛn niŋ a bu ni a dali m mini o sani, di zuɣu maa maa n je yɛtɔɣa. Nyini n-nyɛ kpɛma, yi ni chani maa gba di niŋ la hankali ka pahi suɣili domi a mi o a tizɔpaɣa maa ni nyɛ binshɛɣu a nyɛ bɛ o yi chani ka yɛtɔɣa yoya yoya yɛra. Din tooi tum tuun shɛli ti ni bi bɔra, ti mi so ka sambani maa ni yɛn nyɛ yi chani. Di zuɣu di kul nyɛla nyini maŋmaŋ ŋɔ gba baŋ biɛhigu ka yi gili din tu shɛm ka kpɛna. Man ku mi ma ni Zina. Man ʒi niŋ Zina o ni je shɛli A m-pahi ku Zina tooi baŋ. niŋ ma. A ku tooi baŋ a ni niŋ A fiɛbi ma a dɔɣi ŋɔ fiɛbi shɛli. Dɔɣi ŋɔ ni di yɛli Naawuni zuɣu di di naan jɛli. Dɔɣi ŋɔ ni fiɛbi ma n duɣi ŋɔ fiɛbi shɛli Naawuni ka o Nira na ʒi n-niŋ nira o suhu ni je shɛli ka baŋ. Nira ti niŋ nira o suhu ni je shɛli ka baŋ ŋɔ maa. Di saɣiya. Zina, ya me ma chani. Zina. Zina. Pa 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 Kana. Kana. Ala. Ha? Ha? لا تنسوا عشان Ama omi nimbu chuku kujera dini. Ma da kan bo fa. Tawa. Nzina. Anda ya fa. Tra. Na ni ka guta. Bani ka ka tia gina ngofura. Tungo da cha. Zina. Ada da po. Nyuma. Nyunga tia tungo da cha pa na tin tin na ya ka. Zina fama fama fama. Ganje Zina so tu tuma na wo. Anu ka ka chebe sha tuma ngoma. Boye bala. Zina dam chong long na ba. Pa amba. Pa. Sheja ba. Ngo pa na zanda. Zina abu zor na wo. Atamana. Abu zor na wo yin han tablan zor na wo ndani. Nzo ka bitata na en barama. Biya bi la so ka bitata barama. Ban ta bayin bara jargo so. Ban ta bara jargo so. Sheja. Sheja ban ta bara jargo so. Zonya zonya. Kan zonya ba. Mana ne da sha. Ani ne. Mana mana san la mana. San ta ma. Ni ta anda fa fa ne kan da. Guguma. San la ma ta zina. Bana tutu da sha da adu kalpune. Ada adu kalpune lan ta. San la ma ta. Ada adu San la ma ta. Ada adu kalpune. San la ma ta. San ta ma san ta ma. Ada adu kalpune. Zina chama chanda dina zama kuni na unu kulisima chama na unu kulisima bin kum be shie jongo Jami'in da bai ka kama. Na gugola gombe ma ka batun chapsi. Tare kan bula nyara ma. Tare kuna zo da batan ba. Oh, Ka ko yin tuna ta so. kin yi da lafiya. Bo, Ka ci da ba. ni ma nguna. Ko bula la. Na woni so. Eh, domin biyo mi no ko go yala. Eh, sa shel te bien. O basa. Biyan ti miro yala. Zuwa an nan da ma. Abin nan da ma bahar wale. A da shi ka sabu ma. Din vaabu saha yi paai bee din vaabu biɛɣu yi ne an vaari to di zuɣu di chɛ ka viɛnyɛɣili kpɛ a kɔbili ni na a niŋ yɛltɔɣa shɛli maa ku paai suhu ka gbubi lala Naawuni ni sɔŋ a paɣaya pam a mi n yɛla ka tooi kpɛrina kaarima shɛm maa n paɣaya Na zo ni be To. ko yin tuna ta da. Abba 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 to paɣaya Naawuni niŋ ya karita Barka da mutu ne. Abba to den so an sablara Wula Po kayan nan. N bɛ yina. Wula. Jihina. Ya bɔ ka a yɛn niŋ. Jihina ka waɣa bi sa n ŋuna. Chɛba. A ti ku ti yi ŋɔ ka nyina ti bi pali noli ŋɔ a lan ti ma laɣ dira. Zina. N ʒi n-ti a laɣ dira. M bi tira laɣ dira. Bɔndali. A mi ku ti ma laɣ dira. Jihina. N ŋɔya a yi zaŋ o liɣiri ŋɔ hali girɛda yi gbaai ma ni o vu ma tiŋa m mini liɣiri maa ka o yɛn wuhi. Ka ti pa. Di zaa m mini li. Tɔna mi bɛn saɣi dina ti zaa pirigili mi. A mi ŋuni? M mina. Ti zaa ku pirigili mi. Zina bɔ zuɣu? Bɔ zuɣu? A yaa zaa a dihina ka man daa dira ka di man ni ku ka di dabisa di mi paai. Ni ku mali di dabisa a ni yɛn boli laɣ shɛli pahi ma laɣili maa zuɣu. Ka n zaŋ liɣiri ŋɔ maa zaa ti a. Zina, ka a zaŋ li yi sambani ni nti da bo, wuhim ma a ni yɛn zaŋ ti da binshɛɣu. Wuhim ma. Ni zaŋ yi sambani ni ni yɛn zaŋmi n-da jiraafa, n-da tɔfi, n-da gata. Man bi dali maa ka di yaɣa n ku tooi kali yɛn dali chupa chups ka da chocolate di zaa man yɛn dali mi. Zina. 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 N ku taa. Ha? N ku taa. Ah. A ku tuma yin guwa daɣali. Di nam maa. N ku taa. Guwa daɣali ka a yɛn gani ti nɛli daɣali ni taa. Man bi bɔri a liɣiri. Aha. Ah. Chɛba. Man gani ti ʒiya ka ni mahi ka a ni duɣi ka gama daɣali gani taa. Man bi bɔri a liɣiri yee. Aha to n ka bi bɔri a daɣali a ku tuma man ka di ku bɔri man daɣali a ku bɔri daɣali shɛm ka bi bɔri a daɣali. Amaa bia ŋɔ a bini maa nimmoo n-nyɛ li. Zom zina, zina nyɛla buzɔrigu, zina ni bala maa. O yi bi ʒiri saa, o lee ʒiri kom. Zina ni bala maa, zina ni tooi ruta, zina ni tooi madaŋ. O zaɣisa ni maamili ya. O ka kpɛ ŋɔ tiɣi ya ma laɣisa n tima ni ni wula ka yɛla ti shɛm maa n jɛla la wula. Ma ni bi ŋmaai ti o. N ŋmaai ti o bee. Zina. O baani. Zina. O baani. Zina maa baani. O baa. Zina. N ti tura ka ni yɛri ka. Hey, yirima. O o zaŋ laɣiri maa. Hey. Zina. Yiri. Nyama ʒiya ka n kani. Zina. O bi yo. Paɣasari maa mini nachimbili maa. Ma nachim maa ʒi. Zina zai chira kuma mali. Kana kana. O dimi ŋmali ka amili ya. Zina. Zina. Hey, Zuwari. O ba. O ba. A ku zaŋ sab ka niŋ ni waa ko shɛ ka deegi laɣiri. Ni mo fɛ nɔ o ba. O zo mi. Hey! Yihi laɣiri maa polo. Zuwari zaŋ ti ma dɔɣu. Hey, dɔɣu mi. Shɛ ka la ka la ka la shinkaafa dabo. N bɛ shinkaafa ŋun laɣim. Zina ŋun sani. Laɣiri ka n sani, laɣiri bɛ zina sani. Hey! Laɣiri bɛ zina sani. Da yiɣi bɔrɔ, da yiɣi n bala. A bi nya bun ku kanna ka ŋun bala maa nyɛ jɛrigu ka o nyina nyɛ nyii ka yɛbigi nyina maa. Maamili ya Naawuni zuɣu. Ka zo n bala, ka zo n bala, da yiɣi n bala. Ka bin kana o zabila ŋun ku niŋ shɛm ka bɛ kana ti daŋ maa. Ka bi yo hey nyini n pɔri naawuni dindali maa yin daa dari shɛŋa shit ŋun ka yɛra lihimi ninni shit nyin a to fama to to su a ku to fama to a n mi bi yiŋa garima garima zaŋ dɔɣi maa gari kpɛma nyini n pɔri naawuni a niŋ na zuŋɔ ti n pun kuwa Toma. Tona. Zom zina, zina nyɛla buzɔrigu, zina ni bala maa, o yi bi ʒiri saa, o lee ʒiri pɔri. Zina ni bala maa, zina ni tooi wurim tiŋa, zina ni tooi ŋma daŋ. Salamu alaikum. Zama papa zulu. Ko mun ŋun bɔŋɔ kana. Wula amana ti wula eh ah o bin ne ka no ko o yam di amana ne la bin no di amana Mamle wula ka bi niriba ayi ko n doli tab kana n ti to n ti dan ti to paɣaba n diribo ka ŋun bɔŋɔ faa guui ka ti o bahi ka ŋma chani ni zom bala zom barila n ŋɔ ai che bar mo na o je ko ba zom barila n ŋɔ ti miya yɛŋɔ zuɣu sima ka kwaasi kwaasi zom barila n ŋɔ o ni ku shɛm ŋɔ n ku tama bin ti o di bin nima Afa. Ka o zee gurugu ka bindirigu maa ba ŋun bɔŋɔ mi a dini ba a mi o ka o ka alaafee a nyɛ bi o ka alaafee yi ni bani o yi shiri ku ku o bahi ti wula ka ti yɛn Suɣulo a ni bɔla maa n maŋli ka ŋun kpi o darim ka shini o zuɣu ka kana ti niŋ ŋɔ tuzo paɣa maa ni niŋli ŋɔ kala la ni yaan bi ni yi wula bɔri ŋun suha ŋun suha chɛ o taali o ni ku kamaana gba yina yuli zo tari ŋɔ zuɣu yiri ku doli o na ka ŋmaa ti o yiri ku zaŋ o na n ti yɛli ŋ ŋ ŋ ka ti bo liɣiri maa ti nya amaa yi bo shɛm maa n suhu o niŋ gbuna ka ka alaafee Ka pa yin yɛli maa to ni tɛhila bi pilaani mi dama saha ŋɔ corruption maa tibu ni pa duya shɛm ŋɔ yɛmari ŋuna o bi ne to Naawuni deei so o ti bo gba maa ti ni daali ba ti niŋ shɛm nyɛ gba ni bela ti nyɛ o maa ma din ku na kuli bala di shɛli bi piigi ti zo paɣa zaŋ bi dɔɣi maa ti deega fara n deema ba jagbee maa Naawuni chaɣiri to maamiliya ti mi chahi ni lahi n bala Naawuni deei so ti kulimi nyini nyini bɔɣili lala a nyɛ bia ŋɔ ti chɛ laɣiri maa ti o di yɛn ti ŋmanila kamani ti dɔɣimi ma yɛn bula bia ŋɔ n bun jihi o jinjam kara ŋɔ ka deei laɣiri maa a nyɛ bia ŋɔ n pɔri Naawuni din nyɛ jɛrilim man garo jɛri lihi mi n zuɣu ni nyini Zom zina, zina Zina, Zina. Yɛla tam kam Hey, a bi fa nangbani maa ni maa ni diɛta pa ka nya. Ka di bɔ. Ku zaa zaŋ sima zuɣu maa ni. Ka chihira. Yi bi bɔri o ba. O chɛli ba. Zina ne yaɣa. Zina ne yaɣa. Zina ne yaɣa. Zina jɛrigu jɛrigu ne yaɣa. Zina jɛrigu jɛrigu ne yaɣa. Jɛri jɛli ne yaɣa. Jɛri jɛli ne yaɣa. Jɛri jɛli ne yaɣa. Jɛri jɛli. Jɛri jɛli ne yaɣa. Munira. A nyɛ ni bɔla booni shɛli ŋɔ n yɛltɔɣa bahigu ka yɛn yɛla maa. Domin zina yɛla maa ni kana ti paai shɛm pumpɔŋɔ maa Munira di tariga ka di paari ŋɔ maa. Bɔnchɛ a yɛli lala wula ka m bo liɣiri tin ya yi chaŋ ti da shinkaafa ka a zuŋɔ ka yi chɛ shinkaafa maa dabu shee. Ka bɛ kɔhi shinkaafa ŋɔ tin ya. Nyini n-daŋ deebu n-di solisi niriba maa ni n-zaŋ shinkaafa maa ŋmari la. A bi yu shinkaafa maa lala. Ka bɛ ti dandi Farhan na, ŋumbɔŋɔ ka alaafee, doro la m-bala. M-miri o kanna ka yɛli ni o bi daa shinkaafa ka bi yu. Ka do ka ti nyɛla zina tum lala tuma maa ka yɛn yɛla din kana ti paai shɛm ŋɔ maa n lahi kani yɛn niŋ zina shɛm pahila n yɛn zaŋ mi ti ti dɔkta chɔɣu dɔkta chɔɣu o tabi bɛ nimaani A gari yin yaa. Chichiri kaman mi ka o tibira, n-tiri jinjɛhi, n-tiri dihili. Wa m-pahi a sani, Naawuni zuɣu, a bi taɣiri taɣi viɛla tiri ma o. A bi nya o ni baŋ shɛm jɛrigu m-mi ŋɔ maa. Maa ku jɛrigu o lihira mi. A bi nya o ni baŋ shɛm. O baŋ a ni a jɛro. Ɛhɛn, to di zuɣu man kariya ni shɛm pahi shee n-zaŋ o mi ti n-ti o. Nyama bɛ zaŋ bɛ n-ti o ka bɛ din bi mi ni kaman zina din beni. Amaa zuŋɔ a mi chaŋ ka bɛ beni pahiri fulaawaasinim ni gbunni, mo shɛŋa din bili fulaawa ka bɛ pahiri li ka miri ba niŋ kom ni ni zaaha. To ka a zaŋ o chaŋ ti tiba bee? Ee. O je nimaani n-kuuni fulaawaasi ka mali na nimaani bee? Ma yɛm maa ka bɛ wuhiri o maa. N ŋɔ yaa m-pa na sa. Ma di nyɛ yɛm nyin gba zaa di ka a ku zaŋ ʒili. A ni ku kɔriti binshɛɣu dihiri a nyahi ni saha shɛli kam ŋɔ maa, a gba yi di kul be ka bia ŋɔ maa laa ka ti yɛn mali a goli ni. Naawuni zuɣu, a ni shɛli ŋɔ yi di nyɛ loori kɔrili, ka mali ʒi tandi kam yɛn mali a mali a gbaai. A lahi ku mali ba. Ka daa nyɛ ŋuna di ʒi niŋ ka m bol a na ni nti yɛl a binshɛɣu din tuhi, ka a tooi labisi ma binshɛɣu din yɛn maai n suhu. Ka nyin yahi ka o tatabti jɛrigu n-nyɛ o. Namunira, Naawuni di yi suhigu. Amaŋmaŋ mi ka yu zina ka di nyɛ vili. N yu zina pam n-gari man ŋun ʒiya ŋɔ. Amaa man ni kpahim m ba yɛtɔɣili maa, m ba bi ŋma ʒili yɛlimaŋli n-nyɛ li. Di di ka Naawuni lahiʒibisi ka ti zaŋ zina tahi naani ka faako ti kana. Domin zina bini maa, ti mi laa saha n-nyɛ li. Oi, di mi di kpe yɔɣu pam. Ʒina zi zaɣila di bi tu ni niŋ o. Ʒina mi ʒi kaman ŋun mi ʒiya din chihira. Ma ŋun nira shɛli sanya buri shɛli din bɔŋɔ. Ʒina zom Naawuni ka zaŋ liɣiri maa n-zo. Ka bɛ tom paana yiŋɔ ka o ni nya liɣiri maa ni o ku zaŋ ti ba Zina. Dinzuɣu man ni nya shɛm yaa, m ba kpaŋ amaŋ ka a kul tib o. A yi zaŋ o chaŋ ti dɔɣite gurugu maa ka o zaŋ o tahi a saalom maa, m ba bɛ ni tib o. Jɛrajɛra gba bi tibiri ba, bɛ ni chɛ o jɛra shɛriti. N jɛfiri m bi yɛla, n yɛla yɛlimaŋli, n jɛfiri, n jɛfiri m bi yɛla, n jɛfiri. Bɛ zaŋ Zina chaŋ Asalom maa n-ti tib o nimaani, a mi ka zaŋ a ni chaŋ dama a ba bɔri tɔbbo pam. Yi zaa biɛrimi, ti niŋ yili ŋɔ bɛ zaa so ka alaafee. Bɛ zaŋ Zina chaŋ Asalom ti tib o, a mi ka zaŋ a mi chaŋ ya polo. So pii maa gba tɔbbo ni yɛn di shɛli ka bɛ zaŋ yi zaa tahi n-ti tib ya ka yi nya alaafee ka kuna di so. M ma Munira, Naawuni di n suhigu. M ma, Naawuni di n suhigu. M nyini n-nyɛ ŋun dɔɣi ma, n ka ma shɛli polo pahila nyini. Amaa m ma saha shɛlikam a mirila Naawuni naŋgbankpeeni. Di tu ni a mi Naawuni naŋgbankpeeni. Saha shɛlikam zina maa bi baligira. Di mi yi niŋ ka zina bi yɛn yɛli yɛlimaŋli kaman bɛ yɛn yɛli zina yɛlimaŋli. N zo n-tili ŋɔ maa ka a mali tuhi. Naawuni ka a miri naŋgbankpeeni maa ka mani. Man bɔhimi bɔhigu mii zaa dina ŋɔ maa ti pihili mi. A bi daa dini maa, o gba mi bi di o dini maa. N tum taali. Yi zaa so bi da. Man ka ni chaŋ n saɣaya ni chaŋ dɔɣite gubu sa ka bɛ zaŋ a mi n-chaŋ afa yiŋa ŋɔ. Afa ŋɔ ka ti alizanda maa. A doole din tooi niŋ lala ŋɔ na. Domin yi ŋɔ mɔri n-kan ka bi bo suhu. A ni jila ŋɔ zaa di bi tum ka a jɛma. Naawuni zina. Zina yɛla zooya ni o din jila wikimi. Yin yɛla mi teemi ni dahin shɛli n daa yɛla ya a yi bi baŋ daa ku nya ko piɛla yili ŋɔ. Saara biɛɣu nɛɛŋ. To di zuɣu n yɛn yɛla mi. N zaŋ o m-bala. A yi bi maagi a maŋa ka zaŋ Farhan jɛlinsi ni a zaŋ zoogi a kɔbili ni zina yi niŋ yɛltɔɣa shɛli ka ti yɛn yɛl o ka a mali zooli tali ŋɔ maa turi Farhan ni ti niŋ a Ka lala n waya o ka daa bi zaa mali alaafee ka bɛ zaa so ka alaafee bɛ zaa so ni ka alaafee ŋɔ maa ŋun bɔŋɔ maa to ti bɔŋɔ ti laa ni be shɛli Dɔɣite gurigu tooi be ka ti n-lee bɔhir o. Bɔra mi ʒili ni yɛla. A'a, ti yɔɣu gba ti daa ni be shɛm, ma ti zaŋ o chaŋ, ma ni zaa ti bɔri ni bɛ zaa kpaŋ bia maa ni yɛli maa zuɣu. A'a, di bia maa ni ni nyɛ shɛli m-bala. Di ni nyɛ kubala. A ni wum ya. Zina ti bara maa malibu din nyaŋ ti. A nya bara maa ka zina suhu yubu. A ka ka ti chaŋ bin kɔwa. Zina! A ba kan da bɔ a baba ne ya baba kan bɔ Zina man bala baba zoma Oh, mbabra man. Eh mane mane. A baba zoma. Answer. Na. Be wala. Zina ne kan nya ba. Zina jatu bɔla baba no ka ka tike suna yilma. Chama. Baba. Manjino ga ni ndu goto. Zina cham to bon na ba shi. Ba. Bɔli shama. Ani na ba ni sansa. O o gwa nja o ka ba. Ba wula. Chumi ba ni sansa. Mba wula. Bɔnu ti ka no shama. Zina wula dogo ni ngamba. Ʒiri ko zaŋ tiɛ ni zama ni ni zaa nyɛla Ni wula. Fo Zina. La ilaha Bawa. illallah. N nyɛ buɣum. Zina. Wula. Eh eh nyamba. A fara ti nya. Man ka burma o gbaŋ ŋɔ. Zama, hey, Farhan. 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 Mbaba. Zama, ai. Ya zan shan shan sho. Zina ka da barka. Abubuwan biyar ma ne. Chapti shi ne, abubuwan da. An ti ti dansi maa maa maŋa. A wala tuma tuma ŋɔ ka a la zaŋ tɔɣi gari niriba ni na. A fana sa nyam nyam sina tuma tun shɛli. Da, da. Mba o kana no ba ya. Ni ne des na ni baba ni o. Mba jona, mba da explain. Bukai explain. Mba da, mba da explain. Bukai explain. Mba o kana ni ni ne des na ni. Fokan yɛla. Foma, foma. Fokan yɛla. Ala min ye ka jimi ya lo shɛli. Mba na des. Ya min ye ka jimi ya lo Mba shɛli. ku na ba da. To an y'a to yen. Mba ni na ba da na ŋun ba ma. Zasir ŋun ba ma. Ala an ye bi ŋɔ tuma tun shɛli. Kamani dugu ni dugu ni co. Ba du ka jama. A baani bi buri ama di zuɣu ka ama. Mba. Mba. Abara zin ma ba. Mba abara zin ma ba. Jima, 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 jima. Jami. Jima, jima. Ayi. Ba na ni ba. Mane. Ah, ah, ma Zina na wunda. Zina na wunda na jartum na wunda na. Zina ka da barka. Subhanallah. Wa. Mba. Mba. Farhan. Mba. O ba mba. Aso ba ba. Mun sha to. Farhan. Farhan. Saɣa yisima yisima saɣaya a baba zuɣu saɣaya yisima. Farhan. An ye ne bɔra k'a kalama ma. Ban yɛla ina tɔjɔ ka bɔra ma. N bɔra ma ni ti yɛla. Bɛn ti sabisa. Zaŋ kpa ti dundɔŋ ŋɔ polo. Domin binshɛŋa din kpalim chani dundɔŋ ŋɔ ni maa, dabiɛm gbaai ma pam. N zuɣu ka n bɔri ni yɛla zina amaa mɔŋ pam kam ka zina yi lahi niŋ a ni chɛri zina ka yuli la mani chɛro di yɛl o bia a mi di yɛl o baa yuli ma ka mi yuuni na so ŋun paya ŋɔ ka yuuni naa maa ka chɛ zina mini o ma yɛltɔɣa gari domin bɛ ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli be dundɔŋ ŋɔ ni maa n bi baŋ pumpɔri ni biɛhi bini ŋɔ maa di ti ʒi binshɛɣu na dundɔŋ ŋɔ ni. Mba na ŋun suhigu. Amin. Mba mun yira konko yɛla muɣisi ma. N bi mi tari shɛm tum ma ŋun yɛla. Naawuni zuɣu m mini zina yi mali yɛltɔɣili. Mba mun yira deei ma yɛli o dini. Dalin ma mun nira yɛli ma, o daa tuma hali ti yɛli ma ni ka ŋuni n-yihi m ma. Ni ka ŋuni n-yihi m ma ni mara jiri bukaata ka yi. Amaa ka di tam ni Naawuni n-dahindi o dabili. Di zaa nyɛla Naawuni dahima. N zo n-tali ŋɔ maa, di lɛbila n sarisi ka m ma mun nira mali naani. M ba ni muɣisi ma. M ba, zina ʒila kpe. Di garigu, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa bee a ma ŋun nira la yɛlila shɛli pahi o ni yɛli ni a ma daa jɛra talahi ka yi maa. M ba zina bela kpe. N yi o yaani ka tɔɣisi a yɛtɔɣa. Ma mini zina ku mali yɛtɔɣa, m ma ŋun nira pun deei la bia dini. Hal daliri daa tuma hal ti yɛli ma yaa ni ka ŋun daa karim ma ni m ma jɛla daa ka yi. M mi taali shɛli m ba mi taali shɛli ni tum m ba. Naawuni zuɣu ka o tum. Ma mi mi la o ku ŋmali shiri ka yɛn yɛli ka ka ba ku nyɛ tapaɣa suŋ o m-paɣ o zuɣu. Bɔndali. Ka o chaŋ ti ka o zaŋ o gbarigu fiɛbigu maa n-ku zaŋ fiɛbi zuɣu ni ni kum. Sɔhila ko ka bia ŋɔ maa sali ya. Ka buma ku buma hali di ka ku chɛ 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 ni o ku bum kuma. Hali nyɛ maŋmaŋ ka o yɛn niŋ lala am ŋun ku duɣi o n ku chɛ o ku chira awɔi duɣi o o ni niŋ a lala am wula ka sani kana n sani a bi mi o wula n nyɛ o a bi mi ka bia ŋɔ filinsa kam ka o bi yihi sani maa. Anya bo n bala sa mi ka ku ŋmaa shiri ka di ku ŋmaa shiri ka shiri ka ŋɔ di ku ŋmaa shiri ka. Ŋɔ ya san paɣa san paɣa sa nyɛ o bee san doo sa nyɛ o. San doo sa nyɛ o. Ka san doo sa nyɛ o bole bɛ o mini o sunsuuni ka ŋun di tuo halli n ti yɛn bɔri mala pahila jɛlinsi bole bɛ o mini lala niri maa sunsuuni. N-zo a yi ʒi a yiŋa ka sa ti kpɛna nti puhi m ma sani maa ŋun bi mi binshɛɣu din nyɛ o, ka puh o, ka o dii zaŋ dab o. Kaman ku chɛ o labi ka o saɣim dundɔŋ ŋɔ m-pu o ka bɔri ni o zaŋ li yi sambani ni maa, di zuɣu ka zaŋ. A nyɛ lala bia ŋɔ, o yuli m-booni Beji. A ku je o shɛm, lala ka mi m-booni binshɛɣu yi ku tooi niŋ o. A nyaanvum so n-niŋ a yɔɣu ni hali zoo gba a bɔri ni zoo ʒe o. Ayi. Ka a ti yɔɣu ni ka bɛ lahi gbi n-kuri fa N-ŋɔya. ŋun na. Ka fa maa na bɔɣu ŋɔ. Nyini, a yɛn niŋ jia hali ti paai bumpɔrim ti kpe taakɔriti ti ni bɛ o. Naa bi mi a ni niŋ ma shɛm ni ka n jia hali ti yɛn bɔri ba bɛ o. Nyini, nyini, dahin din ka mi ku yɛla n jia yɛlli. Ban zaŋ a nuu shibu ka a nyɛ ni niŋ a yɛtɔɣa shɛm. N je munaafichi tali. A bɛ o, n je tiŋgbaŋ o. A ku gbubi shɛli ʒiya ŋɔ maa, gbubili ʒiya o. To Naawuni n jɛfiri. N jɛfiri. Munira, ʒima. O ku deei maa mini a ba so. A mini a ba, o ku deei su ko dini m-bala. Bɛ mi ni nya bɛ tuma. Paɣa niŋa. Na mi ŋme a yili ŋɔ, a ni kpe yili ŋɔ na mi ŋme a. Ka na mi tua, ka bɔzuɣu ka n jɛlinsi be a sani. Ka a ti ʒini a ba tooni yɛli ni mani n-ku je a hali ka n jɛm maa niŋ lahichibu zaŋ ti a. Bukaata bɔ ni kpe yili ŋɔ na, bukaata bɔ ka a na mi n-ku ti ma, ka di zuɣu ti chɛ ka n je a ka di muɣis a. Ɛɛh! Bukaata bɔ? N jɛfiri. N ba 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 n daŋ karima. N yɛla di bɔri ni a tuɣi niriba mini Naawuni saha shɛli kam. N chɛfiri o. Ka niŋ ka o mali ni o niŋ. O ka o yɛn niŋ ma shɛm. N ka o yɛli mi ka m mi yɛl o, Yɛn chɛfiri. A mi o ku tooi yɛl o. A mi o ni ti yɛra maa ka a bɔh o, Amaa mini bɔɣu na mi niŋ a? Nyini ninkuri maa ku tooi yɛl o, A mi a ni nyɛ shɛm ŋɔ, bia bi yɛri lala. Bee a kpahila o zuɣu ka yi yɛrina. A dini n-wuhiri maa. Dini wuhiri ni o nini kpɛm maa, ban mi nyɛ nini yi kpɛm a n gumiya, amaa so ŋun nini ku tooi kpɛma ni kpɛm. A nini yi ne ka a nini kpɛma, n baŋya ni ti a ni ne la zuɣu. Amaa ku tooi bolli na ka a nini ti kpɛma. N zan ya ni nini wula ka daadam ku tooi fa li nyɛ o zuɣu. Ti mi ni di, ti chaɣa ʒiya, ti ni ʒiya ti maŋ naa ŋɔ. Ka di kɔŋ bɔbi n dagandi o. Ama da o ka tɛhi biɛri. Ama tɛhi biɛri n gbubi a maa. Ano la shi bai mo. Jɛrigu yi wula vari bari maa. Nebo. Ye chaŋ bɛ n yɛla mi shɛli. A mali alaafee. Wato ni niŋ dini biɛra bɛ o. Maa gba ka alaafee ka niŋ. Ya dini biɛra. A liɣiri ka n zaŋ dali. Nyama chɛ ka a nini tiɣi ma o. A ni yɛri maa a bi nya a nyini ni dihi kuti. Ma nyahi bi dihi. A ni kɔriti bini ŋɔ maa ʒiina a nyini maa. A yɛri a bi nya a yɛri hɔnɔ hɔnɔ. Ma bi yɛri hɔnɔ hɔnɔ ban na ʒin yɛli li. Chama. Nyini kuri ŋɔ kuli ni ʒiya niŋdi ŋɔ. N na yɛn niŋ li. Ya jɛla a yi ŋuni yaa n nyɛ shɛli maa ooi ayo daa ni di naa ʒiri ka koko liɣiri yina dini gba aba oi na naa barika niŋ O dindini gba ka di jahi m-bala. O ku dini n-da jahi n-duɣu n-da chingɔŋ n-da binshɛɣu kam daa maa ni. Farhan di yɛri lala. Zine ku zaŋ ma chana n-ti nya binshɛɣu n zaŋ ma mi zali ni yi bi dani tooi ni o ku lan chaŋ. N yi bi dali ti o, ʒini n zaŋ a dɔɣu maa bahi. M be yuli ŋɔ ka bol o ka o ba bini maa dana ka n dan ti o ka o lan gbaai ma ka ti chaŋ. Zina. N ŋɔ ti di nyaŋ gariŋ ŋɔ, o je daɣiri gari kpalaŋ kɔbisinu. M ba Naawuni sɔ zina n-zaya maa. M ba, nyama yogurt yaa, m ba yogurt nim zaaha, zahim zuɣuri. Yi gba n chanimi, hali zuŋɔ ti chanimi bɛ ni yi chim saba la, mɔɣu ni saba maa, ka paɣa maa ni ka paɣa maa ʒiri chana, ti ku chanimi ka o ku moona saba, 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 ka zina zani ka boli saba lana, ka m bɔhi zina a yɛn dami? N no yɛn dami, ka m bɔhi liɣiri ka a yɛn da? Ka saba lan kana ŋun zaŋ dɔɣu maa bahi, ka yi ni bi da saba maa to n ti ku chaŋ. M mi lahi sahi zina ŋ-ŋmaligi chaŋ ti za palli yaɣili ka yi ni shee saba maa n-da. M boli ma ni ti saba maa ti o. Saba maa, o dala kpalim kɔbikɔbi buyi. Ni wula, o yɛn puhila kpariba. O shi, hali ŋmaabu bi ŋmaai ti ma ni. Baɣa o tima. O yɛn puhila kpariba saba. Kɔbishii. Mama ku ŋma shɛli pa zina. Naawuni bi ti ma nina, amaa ʒiri ŋɔ Ti daa ku na ziligi ya ŋmani pali ŋun daba, Naawuni diɣi tigisi kuna n-chaŋ daa. Daa chandi di yɛn pulimi, ti mi naan chaŋ daa maa ni. Doo yi ku tooi chaŋ kuna ŋmari ʒiri pari ŋun daba. Farhan. Ala ka yɛn deei li nya ka ŋubi saba kpalim kɔbshi. Kɔbshi zaa. Ka nu yogurt nim pahi. Ni ka nu yogurt nim. Farhan. Yogurt ŋuna jama ni ko jama. Adaya. Farhan. Ah, dun Ye ku ŋɔ ka ye ko ŋa. asa da koko. Shinshɛɣu bi da koko taali yaa. Zinaba, sinna ti di. Man je kɔnch, man bɔŋga bɔla gam. Eh, n nya a Man je, man je kɔnch. Nya. Buɣu yɛn ta, koko maa ti sa ku da. Ŋɔ kana ti die, ya zina ti die. Farhan kan ya, ya buɣu yɛn da ka a zaŋdi liɣiri ti o. Ah, o sa ku da koko nyu asiba ka bi chaŋ. Ka koko maa di sa ku Eh? da. Sina sa ne a sa ku chaŋ ti da koko a ti. To zaŋ niŋ o nuu ni. Paɣa n ka dɔn bi nyɛ yɛn da binshɛɣu. Ŋun di pun bi ne gba ban ti ti o ti nyɛ binshɛɣu bɔri. Maa di ku chaŋ kom ni mali ŋa. Naa di ku da kom maa nyu ka o gama yaa n fa kom maa nyu. Paɣa zaa o gama mi yaa daa maa nyu n fa li nyu. Zaŋ zina laɣiri Eh, ti di. Ma di bi tu ni zina mini Farhan di. Diɛma, diɛma. Man je ganje, man je ganje. Ka Di bi tu ni o mini o di. Ka ganje maa ka Dama zina nyɛla bi zaa naba bin chaŋ maa. Ma, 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 ma gban ʒee maa m-bala. Ni o jɛli. Chiri o ŋmana chɛ nyina. Ai. Bɛ bo bo tɔɣa ka wo niŋ la. Dina simla ti deei. Deema, deema, mali o laɣiri maa. Deema. N zaŋ ŋɔ maa sɔŋ. Ai zaŋ ti ma n zaŋ sɔŋ la wula a bia dab ʒɛrila ti dɔŋ ka ti di. A zaŋ ti ma n zaŋ sɔŋ ka di wuhi wula. A n bo sɔŋ bo m-bala. A dimi ka guui ka yɛn zaŋ sɔŋ. Bia bi chaŋ ka kana maa ka daa bi be. Yɛltɔɣa m-bala. Ka daa laɣiri ŋɔ zuɣu ka a kuhiri bee bɔ zuɣu ka o kuhira? Liɣiri maa zuɣu walla. Liɣiri maa a ni deei li shɛm maa, maa bi mali. Ka ŋɔ nyɛ bo? Ŋuni yi mali bara Ŋɔ nyɛ bo? ka bi tooi o. Ŋɔ ya, o ni yi mali bara ka bi tooi o maa, o ko ŋuni n-kuli yi o toli mali bara maa ka bi tooi o maa. Eh? Ko mini so n-chani maa. Ka so n-zaŋ o nina yuuni bɛ zaa yulibu ka bɛ chani maa. Saa neen waɣila bahi tɔb. Saa neen waɣila dibu gahi. A wumya boo. Di zaa ka n zaŋ a chaŋ. A ka na du ti ti ka di zaa ni zo Naawuni. Di kuli ni o pala o pala n jinjam maa zuɣu maa tiŋa fa maa wula ka o di yɛli maa. Ni ni niŋ ka jinjam maa yina ni o yɛn kari maa ni a yuhi ba ni n ti dɔn bara. N ŋɔ wula mali wahala bi boogi ka a ti kana ka di nyɛla kuhigu to chɛla deema laɣari maa zuɣu ka a yi kuhira deema n nyɛli dee ŋɔ maa yaa a yi deei ti ni baŋ ti nya ka ti zaa lahi ʒiya lala zuɣu Munira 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 o gbuba o gbuba ka ti zaa baŋ ti nya o gbuba Yama zina ma bi saari o zuɣu ma dini n-chɛ ka o jɛrigira bibiri bi fileera nyini n-di tu Naawuni zina hankali nyini n-di tu Naawuni o din chiira domin Farhan nyɛla o tuso doo ka bo o zuɣu ka kabigi dɔɣu n-zaŋ ti so ka kabigi kaali ti so a zaŋ a bia leei kamɔna dunia ŋɔ ban ŋmani nyini yɛn ʒi o. Oh! Mama, kom maa teeri maa o. Ama! Chaŋ mo chaŋ ko. O ba ni chaŋ. Ama kom maa teeri maa o. Zina gba a niŋ ma maa. Subhanallah. Yanzu kom maa fɛla zima. Kom maa fɛla zima. Wula ka a niŋ ma shɛm maa? Eh? Na kom maa fɛla zima. Kalma Zina nyɛla jɛrigu jɛrigu ka Farhani nyɛ Abba Zina Abba Eh lala ka bɛ bɔli saha Abba di chɛrimi kaman chɛya n tooi kom ŋɔ na ti kɔɣi duɣu Eh ka yi si kpa ma bini niŋ lala Oh zim ŋɔ maa ti zim zaa m bala zim lan ka yili ŋɔ Abba Zina wula ka n yɛn niŋ. Ma di mi ma mi na daa ki ŋɔ di shɛɣu maa. Kana di di Bala Asam! M bala Asam! Wula! Kamina ti nya ti nya n sɔŋ ma. Oo Zina, Abba Zina, ka daa poya ni n ku kumsi ŋɔ ku ŋmaai. Abba Zina. Ina ma di ŋɔ na shɛɣu maa yaa ka kom maa fali shɛm maa. Abba Zina. Wula! Abba Zina, a polo ni a kuma bɛ o. Wula! Bo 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 A polo ni a ti nya vuli bɛ o. Bala ma mo di na shɛɣu maa ka zim maa fali kom maa. Kom maa fali da zim Kom maa. maa kpɛri ba ka ba yiɣisi kpɛ n ti tooi kom ŋɔ na ti kɔɣi o ti yɛn kana n bi mi o chaŋ o lam lam ʒi shɛli na ka ti kpaai ma zim maa ni kom maa ni. Abba Zina. Bɔhiri lala. Abba Zina. Eh? Abba. Bala shɛɣu n bala ka o. Pui. Ʒiya. Amina, nini ʒiya a a zan zan zan. Zina. Kar kar ma furo. Kar Ka bi polo. Waɣa lala. Bɔ ka zaŋ nyɔri noli maa. Sana. Sazali. Oh, Zina. Ti mɔnirila ti leei nyɛ zim shɛli gba zaɣ bi bina zim zaa ku bala ka yɛn kpaali mɔni ka ti di. Oi, Zina. Kenga. Oi, nyɛ biɛrim. Ai. Madini che ka o bɔri vuri ŋɔ Nyama zina ma bi saari o zuɣu Madini che ka o jɛrigira. في سبيل الله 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 سبيل الله في سبيل الله لله ورسوله. في سبيل الله. Man ka voona ma falantan eh a kana ti mali baraka n bi ti a muɣisigu n nyɛli chɛmiya n ka ai wula n na ʒiya ka daa bia ninsal zuɣu puri ŋɔ ka wula nyam jɛrigu jɛrigu a zaŋ a jɛri Mami ya bi mali. A bɛ n ti ta, a bɛ n ti ta, amaa di bolo jɛrigu. Wula ka yɛn bolo jɛrigu? Chɛma. في سبيل الله. Jɛrigu jɛrigu ŋɔ niriba paaga a naan baŋ ni ti yɛrisi bela tab ni nyam jɛri dibinli jɛri viɛlli. A fulo man daŋa zaŋ a yɛla. Amiliya ka barika. Naawuni na daa bɔm ma. Ŋun bi zo n yoli. Naawuni na daa bɔm ma shee yoli ŋɔ baa ŋɔ. Shee ŋɔ ŋɔ jaɣami lo nyo. Chula ka ti chaŋ jaɣami lo bala chula ka ti chaŋ. Bɛn gabi ma tiha. Jɛrigu mini zo zo n jɛrigu. A yaa zom ka lan ka hankali dama a ti zo paɣa ŋun ni pun nyɛla jɛrigu jɛrigu. Chamiya n bi tin ya zaŋ ya yi binkɔbilim chaŋ jɛra jɛra ŋɔ. Zom zina, zina nyɛla buzɔrigu, zina ni bala maa. O yi bi ʒiri saa, o lee ʒiri pɔhim. Zina ni bala maa, zina ni tooi wurim tiŋa, zina ni tooi ŋma daŋ. Nyin dee ku zomla zom zina, nyama zina yɛla to ti zomya zina, zina bi deera ti zomya zina. Chama zina. Baba. Wula. Mma na n zaŋ shɛli paɣa. Niŋ bo. Na n ti paɣa din kuma di bi na nyaɣisa. Zina ka yɛm bin kɔbigi nya. A ŋubila nimdi ka ŋubi zahim. A ŋubi nimdi ka ŋubi zahim ka ni nyɔbɔ ka lan chaŋ daŋ ŋɔ maa daa ti yina la ka ti nya. Ti yina la ka ti nya ti yɛn maani bara mali diri ka kuna. Zina bɔ ka ti yɛn sɔŋ. Chaŋ ka ti chaŋ bin kɔbigi ŋɔ. Chama. Chama. Sodo ka bo zuɣu ka kabigi dɔɣu n zaŋ ti so ka kabigi kaɣali ti so a zaŋ a bia lee kamɔna dunia ŋɔ. Baŋ ni nyini yɛn ʒi o, a zaŋ a bia leei ka mo naa dunia ŋɔ, nyini ka di yɛn zom Zina. Zina nyɛla buzɔrigu, Zina ni bala maa, o yi bi ʒi. Kini tiŋ maa zaa ka zan ka tani n chɛli ta baɣa ŋɔ shia je yoli ŋɔ baɣa ŋɔ chɛ ka ti kuli baɣa zan naa niŋ bɔ ka yɛn kpaai baɣa maa gaabu shee hali ka ti nya bin chinti ŋɔ ka niŋ bo n mali baɣa ka niŋ bo ka bo ka yɛn Wula. Zina. Yaka ti kuli. Zina. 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 Zom zina, zina nyɛla buzɔrigu, zina ni bala maa. O yi bi ʒiri saa, o lee ʒiri pɔhim. N bɔri ni yili ŋɔ maha ka o chaŋ ti ʒini ni bom bɛ o. Ka yaɣiri di kom na. Okay, stand by, rolling. Action. N yɛla na o bin bo wɔni O tistiri wɔni. Tistiri wɔni. N nyɛ mili man bin mili. Ni doo maa yi lan zaŋ laɣiri. Chɛ li ka o zaŋ doli o maŋ maŋ di lan deeya. Dom man bɔri ni yili ŋɔ maha ka o paai ti ʒini gbum. Ka daɣiri kom la. Ka daɣiri li. Okay, on set. Come on.